Қайырлы ақшамлар, бүгін Қырымышғалынан 755-ші күні екінленмекте. Эфирде заман студияда сілеріні мен Шевкет Аматулаев селямлайым. Судақта Қырым татарлар өз евлеріні йықмаға бермеділер. Бүгін Ишғалжа кеметі Алчақ микрорайонында 6 Қырым татарының еві бір қавиханесіні йоқ етмек керек еді. Қасабаға махкеме ижрачылары ве 100-ге яқын селялы инсан келді. Тәфсилатлы жа Эльвина Сейтбулаеваның левқасында. Yüzlerce silahlı kuvvetlerinin temsilcileri, FSB xadimleri, kran ve kamazlar. Kırım tatarlarının evlerini yıkmağa isteyler. Umumen ise Suvdaqtaki Alçaq kasabasında 6 evini ve bazarını yıkmağa isteyler. Semedeşlerine kol tutmak için sokakka 150 Kırım tatara çıktı. Ruhi Ibrahimovanın evini de yıkmağa isteyler. O Alçaq kasabasında korantasının beraber 2000 senesinden beri yaşay. Lakin 2006 senesi yerli memuriyet toprak damartasını evinin beraber iş adamı Alexander Peleshinge 49 yılga kiraga berdi. Ну вот если человеку выделяют землю, и он приходит и видит, что здесь стоят объекты, человек должен обратиться в город и сказать, что вы мне выделяете, когда там люди живут уже. А зная вот это все, человек пошел на такой компромисс. И всегда вот угрожает в том смысле, что я вас снесу. Toprak için mahkemeler ta Ukrayna vaxtında başlagan edi. O zaman apellasyon mahkemesi bu evlerinin yıkmasına ruhsat berdi. Lakin kararını yerli hakimiyet yerine getirmedi. Şimdi ise işgal vaxtında Suvdaq deputatları Peleshinge kiranı lağu etti. O ise mahkemeye müracaat etti. Neticede mahkemeye kendi evlerini yıkmağa karar çıkardı. Bugün dava iştirakçileri şehir memuriyetinin binasında görüştüler. Встреча происходила в присутствии главы администрации города Судака, представителей прокуратуры, службы судебных приставов и полиции. Стороны договорились о переносе решения сроком на 10 дней. 76 миллионов. Он посчитал, что за 10 лет сколько должна была быть прибыль у него, сколько эти дома, гостиницы дают прибыль, магазины или там что, я не знаю. Вот 76 миллионов. 6 человек должны заплатить. Мы все пенсионеры и просто мы не имеем такой возможности. Kırım tatarlarının aytkanlarına göre onlar toprak damartası için para tölemege hazırlar. Lakin şirketini beslemege istemiyorlar. Şimdi onlar iş adamından vesikalarını bekleyler. Elvina Сейтбулаева, Наталка Калинка, Zaman, АТР. Үш Украина ватандашы қанунсыз Русия апсханесінде болуна. Бұл вақытта адвокат Дмитрий Стотников білдірді. Оның сөздеріне көре Русияның Киров түрмесіне Қырым ишғалінден сон Ярамададан үш мабусыны алып шыққанлар. Бұл Скобликов, Ларионов ве Бурлака учеді Рус ватандашлығыны қабыл етмеге рет еткен. Оларына Русия қанунлары есасында ғайрыдан жезалап Русия түрмесіне кешіргенлер. Наверное, не 3, а на самом деле гораздо больше. Просто мне стало известно о 3. Дело в том, что, как правило, когда люди попадают в местах лишения свободы, они начинают группироваться по каким-либо признакам. Они просились на амнистию, они все подходили под требования амнистии. Но им не разрешили, потому что сказали, что вы находитесь на территории Российской Федерации, у вас приговоры приведены в соответствии с российским законодательством, а амнистия украинская. Законы Украины на территории России не действуют. Все эти 3 граждан, они через Александра Костенко обратились в консульство с просьбой оказать им содействие возвращению на родину, возвращению на Украину. Почему о такой ситуации с двойным пересудом опять же молчит Минюст Украины, к которому такая информация поступает регулярно, тоже не совсем понятно. Ишғалжа акиметі Қырымда Қырым татарларының ақларыны боза. Бұл аққанда Менжіліс рейсі Бірлешкен Миллетлер Тешкілятының инсан ақларына бағлы сессиясында білдірді. Чубаровның қайда еткеніне көре Ярмадада телеашылы вазиет үкім сүрмекте. Қырым татарлар айрыжа кергінлікте болуына. Милли медиалар қапатылы активистлеріні Қырымны терк етмеге мечбур етелер. Музакире деваманда Русия менфаатыны кімсе қорчаламаған. Украина ватандашлары инсан ақлары бойынша Русияге қаршы Авропа махкемесіне 800-ден зияде шикает берген. Авропа махкемесі ишлері бойынша акиметінің сабық темсілжісі Борис Бабин білдіргеніне көре, шымды Қырымда олғанлар қорқу астында
Пек аз ариза бергенлер. Оның сөздеріне көре, Авропа махкемесіне тек Қырым ишғаліне қаршы дегелде, Қырым татарларының сүргінлігіне де шикает етмек керектір. Процес продовжується, бо депортація 44-го року є злочином, що триває, і він не скінчився до сих пір. Бо Російська Федерація є правонаступниками СРСР. СРСР до 89-го року всіляко продовжував політику дискримінації кримсько-татарського народу в місцях депортації. Російська Федерація з 91-го року вживала усіх заходів щодо неучасті у компенсації цим жертвам їх втрат. А з 2014-го ми маємо пряме продовження радянської політики на окупованих територіях з усіма тими заходами, які вживалися щодо кримських татар до 91-го року. Примусові зноси будинків. Так само робили в 85-му радянські кадебісти. Те саме роблять росіяни сьогодні. Русия акиметі Қырымға бейджерілмез вазифелеріні қоя. Бұл ақта ишғалжы акиметінің башлығы Сергей Аксенов білдірді. Қырымда өткерілген Москва сиясетін Аксенов тенқит етіп спорт ярышынен теңлештірді. Крым сегодня ставят, знаете, как я по аналогии привел, поставят 5 спортсменов, да, там, на дорожку, на беговую. 4 бегут 100-метровку, а один бежит 200 метров с барьерами, да, то есть как, при этом 4, у них там опыт там 20 лет там стажа, а этот пришел первый день. И этому товарищу, который бежит 200 метров, это мы, ему ставят такие же нормы, как 100-метровку. В конце стоит прокурор и говорит, если ты не пробежишь, нам плевать, что там тебя еще стреляют, у тебя боевые, мы еще уголовное дело в отношении тебя возбудим. Ну, я не знаю, это дурость или что это, то есть как бы это просто желание умышленно поставить там какие-то задачи невыполнимые. Ақер парламентінің рейсі Алексей Чалы истифаға yollanıldı. Ләкин қайта білежегіні рет етмей. Истифаға yollanылмасына 19 депутат қол тұтты. Белі ке спикерінді бір кере ариза yazып, вазифесінден кеткен еді. О вақыт о парламент тайынлеген губернатор Миняйлы ішінен мемнун олмады. Ләкин депутатлар оны өз вазифесіне қайтардылар. Я готов занять пост спикера в случае замены губернатора. То есть, если повестка развития города будет реинкарнирована. Конфликт, он же не существует сам по себе как конфликт. Он существует как ответная реакция на какие-то действия, которые, с моей точки зрения, являются неприемлемыми. Я надеюсь, что законодательное собрание сохранит эту нетерпимость к такого рода действиям исполнительной власти. Ақерда чоқ атлы евлерінің сакенлері лифтлерінің тамир етлежегіне инанмайлар. Бұл ішлерінің ижрасы мескен коммуналь хожалығының жедвеліне кірсетілмеген. 40 ел девамында лифтлер тамир олмаған. Шу себептен коммуналь хожалық хадемлері оларының ішіні тоқтатмаға мечбур олды. Сакенлер ерлі акиметке мұражатнен болыналар. Инсанларға есе бұл проблеманы тек 7 елдан sonra оғрашмаға ишандыралар. Я сама уже не могу ходить. Я держусь за руку, и кто-то меня ведет, потому что уже голова у меня кружится, все. Я не могу подняться, не опуститься, не все. Куда ни пишем, никакого результата. Вы не наши, не наши. Ружин кеверлері Минск алнашмалары ясақ еткен селянин Украин позициялары тарафына атеш açmaға девам етелер. Жен кеверлер бүгін сабадан берлі 14 кере барышық вазиетіні бозғанлар. Сил АТО поблизу Авдіївки бойовики вели вогонь з міномету калібру 82 мм, ручних гранатометів та стрілецької зброї. Близько 15 години опорні пункти в районі Красногорівки терористи обстріляли з гранатометів та мінометів калібру 82 мм, випустивши при цьому 28 мін. Снайпери російських найманців обстрілювали позицію поблизу Зайцево, а по укріпленням в районі Майорська ворог вів вогонь з кулеметів великого калібру. На Маріупольському напрямку, позиції поблизу Новотроїцького, бойовики обстріляли з міномету калібру 120 мм та гранатометів різних систем. По захисниках Широкіно російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї. В окремих випадках українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Украина шарқында рус арбейлері yok. Bu haqta Rusiya Тышкы ишлер назирі Сергей Лавров білдірді. Оның сөздеріне көре халықара весиқаларда АТО зонасында рус аскерлері иштирак еткенini ешбір жерде қайд етілмеген. Украинская сторона сейчас хочет оправдать свою неспособность выполнить то, под чем она подписалась, ссылками на тяжелую ситуацию в сфере безопасности, на мифическое присутствие, там, по-моему, до 40 тысяч российских войск, что никогда не было никем подтверждено и доказано, но запущенная вот эта вот дезинформация плавает в медийном пространстве, как мы можем сегодня убедиться. Нет ничего в минских договоренностях про то, что российские войска находятся на Украине, должны быть оттуда выведены. Там сказано, что на Украине не должно быть никаких иностранных военных в любом качестве.
И повторю еще раз, ни одного факта о наличии российских войск мы не видели. Украина баш прокуратурасы Украина учредиші Надежда Савченканы жезалаған рус прокурор ве қадыларға қаршы екі жинай иш açtı. Bu haqda баш прокуратура прокуроры Владислав Куценко білдірді. Назарет орган шекле фесиқаларыны халқара тешкілатлар вастасынен yoламаға істей. Миттєво вчора до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 2 кримінальних провадження. Перше за статтею 375, частина 2 Кримінального кодексу України. І вказане кримінальне провадження стосується суддів Донецького міського суду Росії, пов'язаного із винесенням завідомо неправосудного рішення щодо Надії Савченко. Друге кримінальне провадження, внесене вчора нашими колегами до Єдиного реєстру досудових розслідувань, пов'язано з наступними особами. Прокурорами Російської Федерації, Генеральної прокуратури Російської Федерації Філіпчуком Павлом, Юношевим Дмитром, Кузнецовим Владиславом. Тут у нас частина 2 статті 372 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне притягнення особи до кримінальної відповідальності. Надежда Савченканы халқара жематчылға ве Украин дипломатлары чықара біле. Бұл ақта Надежданың татасы Вера білдірді. Савченканың адвокаты да айны фікірде. Туневын Ростовның Донец шер махкемесінде Украин учуджисына 22 ел апс жазасына белгіледілер. Все, адвокаты закончили свою работу. Мяч на поле политиков. Будем работать так, чтобы политики не опустили градус к этому делу, и справедливость нашла свое место в этой жизни. На самом деле наши действия это практически случились как команда защиты Савченко. Мы будем поддерживать с ней связь, чтобы знать, что с ней происходит. И в действительности мяч уже перешел на сторону дипломатов. Вот все то, что вы говорите, заявления и украинского руководства, и американской дипломатии, и европейской, это просто новый этап в борьбе за ее освобождение. Сегодня в Москву с визитом прибывает госсекретарь Керри. И, насколько я знаю, также немецкий министр иностранных дел Штайнмайер. И у них у обоих в повестке дня при переговорах с российским руководством тема Савченко стоит отдельным пунктом. Все действительно очень серьезно. И можно ожидать, что вот такие усилия, они в течение короткого времени, может быть, даже недель приведут к результату. Брюссель авалиманында терактларны Бельчика ватандашлары Аға Қардаш, Эль Бакрау Иллер бечерген. Мұне бербер полиция авалиманда камера назаретіне түшкен да бір шекленгенні яқалады. Туневын авалиман ве метрода олған терактлар нәтижесінде ең азындан 40 инсан елек олды, 200-ден зияде яраланды. Дүнияның чоқсы лидерлері бұл сырада Украина президенті де өз тазиелеріні сеслендірді. Русияның ЛДПР фырқасынан елбашысы Владимир Жириновский есе инсанлар өлгені ве Авропада терактлар олғаны, Русияге елверішлі олғанын сеслендірді. Сейчас теракты идут в Европе и будут идти по всей. И нам это выгодно. Пусть они подыхают и погибают. Чего вы все ждете? Давайте мы с вами будем. Бельчикада олған терактлар Қырым татарларына ақаретлер біле бөле фікірні экстремизм Тетқық институтының елбашысы Муавины Богдан Петренко білдірді. Оның фікіріне көре yüz берген терактлардан сон Авропа өз телекесізлігінден оғыраша жақтыр. Украина проблемалары есе екінші дәрежеге қала біле. Эксперттің фікіріне көре бөле алда агрессор мемлекеті бұтын Украина территориясында кергінлікні арттыра біле. Бұнда мұсылманларының қабатлай білелер. Петренко істесна етмей, яқын вақытта ярмадада да вазиет кергінлеше біле. Якщо Росія буде застосовувати відповідні заходи, то радикальні сили в Україні можуть здійснювати погроми і мусульманських спільнот, і відповідно під гарячу руку можуть попадати і кримські татари. А це, щоб ви розуміли, що кримські татари – це, мабуть, чи не єдина рушійна сила зараз для суспільства, для держави щодо відновлення українського контролю над Кримом. І занурення зерна ворожнечі між українцями і кримськими татарами – це, звичайно, один із важливих елементів гібридної війни.
На півострові руки в російських спецслужб більш розв'язані. На своїй території вони люблять вчиняти теракти від імені ісламських терористів. Це було неодноразово. Більше того, зараз наближається велике свято, Великодень. І я думаю, що до цього свята буде або здійснений теракт, нібито від імені кримських татар, або затримані кримські татари, які нібито планували теракти від імені ИДИЛ в Криму. Кырым үчүн ВНО имтиянларыны тапшырмак үчүн муддетнам айсынан 20-не кадар девам эттердилер. Бу акта Украина Тасилве илим азирлигинин сайтында билдирили. Буне бербер сайтта Кырым талебелери дистанцион шекилде окуй билген мектеп жедвелдери көстөрүлгөн. ВНОнун эсас сессиясына катнашып уламаганлар июньнын 14-нде ve 4 июльде кечирилежек кошма сессияда иштирак эте билежеклер. Bu noktada yayınımızda yekunlayımız. Sizlerge akşamlar tileyim. Atayar ile olunuz. Görüşkence.